Ухтаса 11-ӧд номера челядь сад лоис республикаса 15 кагульничалысь стажировочнӧй площадкаӧн. Ас тӧдӧмлунъясӧн накӧд юксяс Алла Гантовая, 2022-ӧд вося «Воспитатель года» республикаса конкурсын вермысь. Паськыдджыка Наталья Муравьёва. Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Педагогъяс ӧтвылысь сьылӧны, йӧктӧны, ворсӧны, мый вӧчӧны асланыс быдлунся уджын челядькӧд. Но тані стажировка дырйи ёнджыка видзӧдӧны ӧта-мӧд вылӧ, коді мый кужӧ. Я старалась поделиться с участниками всеми своими находками. Ме юкся аслам уджын шедӧдӧмъясӧн, мӧвпъясӧн, мый меным сетіс позянлун лоны вермысьӧн республикаса конкурсын. 15 воспитатель — муниципальнӧй тшупӧдын вермысьяс. Медым воськовтны водзӧ, колӧ нӧшта бурджыка дасьтысьны. Важные моменты, которые нам ставили мы перед собой, это... Мый медшӧрыс тайӧ паныдасьлігӧн — ӧтвылысь аддзыны тема, методъяс, мед петкӧдлыны конкурснӧй комиссиялы, и мед тайӧ вермис найӧс вӧрзьӧдны. Кыдз вӧлі колян во, кор жюрилы нимӧдісны «Мой театр» проект. Челядь петкӧдчӧны сценкаясын, ворсӧны уна сикас рольяс. Тадзи велӧдчӧны ӧта-мӧдныскӧд сёрнитны, ӧта-мӧдсӧ кывны да пыдди пуктыны. Алла Сергеевна передала свой личный опыт. Алла Сергеевна юксис миянкӧд кужӧмлунъясӧн, кыдзи уджалӧ челядькӧд. Ми тайӧс вермам босьтны тӧд вылӧ да мунны тайӧ туйвизьӧд водзӧ. Это приёмы, связанные и с построением диалогов ролевых между детьми. Зэв бур пример, кор челядь велӧдчӧны сёрнитны, вежавидзӧмӧн майшасьтӧг петкӧдлӧны ассьыныс воспитание. Кыдзи гортын накӧд сёрнитӧны, а велӧдысьяс петкӧдлӧны, кыдзи оз позь сёрнитны верстьӧяслы. «Воспитатель года 2023» конкурс мунӧ тыр ӧдӧн. Петкӧдчысьяслӧн эм кад содтӧд дасьтысьыштны. Наталья Муравьёва, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта.